Knox UMC welcomes you home. We are happy to announce that we are opening our doors so you can experience worshiping God with your Knox family. Alinsunod sa ating safety protocols, kung ikaw ay nakatanggap na ng 2 doses ng COVID-19 vaccine at may edad 12 pataas, maligaya kang tatanggapin sa loob ng simbahan upang manambahan. Huwag kalimutan dalhin ang mga sumusunod: ang inyong vaccination card, face mask, at ang iyong Bible. No need for advance seat reservation. All walk-ins are welcome as long as safety protocols are followed. Remember, vaccination cards are required for entry. We are so excited to see you all back here at Knox United Methodist Church, your home church. Knox UMC welcomes you home. We are happy to announce that we are opening our doors so you can experience worshiping God with your Knox family. Alinsunod sa ating safety protocols, kung ikaw ay nakatanggap na ng 2 doses ng COVID-19 vaccine at may edad 12 pataas, maligaya kang tatanggapin sa loob ng simbahan upang manambahan. Huwag kalimutan dalhin ang mga sumusunod: ang inyong vaccination card, face mask, at ang iyong Bible. No need for advance seat reservation. All walk-ins are welcome as long as safety protocols are followed. Remember, vaccination cards are required for entry. We are so excited to see you all back here at Knox United Methodist Church, your home church.
sikakaditi umay, agtaeng kakadkadakang pamatimit degdegang. Kristo na asikaunay, amang tet pamakawan, nutidakes pagbawawyan, gaagpay suti parswam. Espiritu magtet kapyang, iti tao na iwawam, maikay sa kamkatken ka, tapluin ka magtalnag. Umay ka o kangangatwan, kaisalakan na kang, turet miin na kamikan, adumteng tita denam. Di ka rimin katungpalen, ugas kada kamitem, ken kain kam namnamaen, adakam tutis palen. Itulo dipenda nakam, ditayan mo agloryam, agrukbab kam ditasaklam, amang tetken kat dayam. Ayab ti panagdaydayaw, dakay amin at tao, agdayaw kahit iti Diyos, ket agdiri kayo. Kantayo ti dayag ti nagan na, idaton nyo ti nagloryaan a pagdayaw kenkwana, agkararag tayo. Naindaklan ken manakabalin nga Diyos, amami nga nailangitan, agyaman kami, gapot inikkan na kami, itinapintas nga salunat, tapno umay kami agdaydayaw ken ka, ti daytoy nga aldaw. Agyaman kami, iti panang tarabay mo kada kami, ti daytoy nga lawas. Dawaten mi nga rod o Diyos, iti agtultuloy nga panang bendisyon mo, iti sagtunggal may sa kada kami nga anak mo. Dawaten mi o Diyos, iti Espiritu Santom, amang idalan kada kami, tapno dagiti manggigan mi nga sasaom, ket agbalin nga taraon mi, iti na espirituan nga panagbiag mi. Bendisyon ang marod o apo, ti anak mo nga manghiburay, iti sasaom. Pakawanen ken dalusan na kami nga rod o Dios kadagiti adu nga naaramidan mi nga basol iti sangwanam kastamet iti padami nga tao. Dagitoy ti dawat mi tinagan ni Apo mi nga Jesus. Amen. Amok ti Diyos sumbatan na kararag ko. Amok ti Diyos sumbatan na kararag ko. Nuagbiagak ka na santuan, dinadakes pagpanawan. Amok ti Diyos sumbatan na kararag ko. Tinapay, di biyagapo, maipay ito'y kararwag. Kas panang ted mo jay, den at baybay, kadagiti tao adu unay. Tinasantuan nga surat ket masarakan ijay Jeremiah 17 verse 5 ingana 10 ket kastoy ti kunan. Daytoy ti kunati Apo, mailunod ti tao nga umadayo kanyak, agtalek iti pada na a tao, kenya dayo na ti puso na kanyak. Mayarig iti kayo ti letang, nga agtuboy tinatikag adaga,
iti naapaya adaga nga awan agtubo, ket awan na imbag adumteng ken kuana. Ngem bendisyonak ti tao nga agtalek kanyak, arig na iti kayo ana imula, iti asideg iti danom nga agturong dagiti ramut na iti waig. Saan nga agbuteng no dumteng tinapudot a tiyempo, agsipod tanalangto latta dagiti bulong na, saan nga agdanag no awan tudo, ket saan asumardeng nga agbunga. Siya sino ti makaawat iti puso ti tao, manangalilaw nga awan kaasping na, nadagsen ti sakit na ket saan ang maagasan. Siyak ni Yahweh, amok ti panpanunuten ti tao, sukimatek ti naguneg ti puso na, supapakak ti siya sino man a tao, kasmayan nurot iti panagbiag na, ket gunggunaak kasmayan nurot iti aramid na. Daytoy ti sao ti Diyos. Bendisyonam ko ti kinapudno, tapno iso taraon ko apo, ken mangpukaw ti kinadakes ko, ket tahna ken ragsak masarak ko. Ibasak kada kayo ti paset na santuan na surat masarakan iti surat ni San Mateo kapitulo 20 ken 2 versikulo 30 ken 4 aging gana iti 40 ket kastoy iti maibasa. Dagiti kang runa nabilin nagumong dagiti Fariseyo iti nadamagda a pinagulimok ni Jesus dagiti Saduseyo. Maysa maestro ti linteg akadwada ti nagsaludsod ken ni Jesus tapno ipalabog da. Maestro kinunana, anya ti kang runa nabilin ti linteg. Insungbat ni Jesus, ayatam ti Apo at Diyos mo iti amin na pusom, iti amin na kararwam, ken ti amin a panunot mo. Dahito ti muna ken kang runaan abilin. Ti may kadwa a kang runaan abilin umasping iti umuna, ayatam ti padamatao akas iti bagim. Dahito iti dua abilin iti pagbatayan, iti intero alinteg, ni Moses ken ti panursuro dagiti profeta. Ni Apo Dios nagbendisyon iti panakaibasa iti paset ti nasantuan a surat. Amen. Ti sao anaragsak sao ama magbiag. Ti sao anaragsak sao ama magbiag. Tarod ka kabsat kantain tayo ti denggen tayo ti next. We're pilgrims on the journey of the narrow road. And those who've gone before us line the way. Cheering on the faithful, Encouraging the weary, their lives a stirring testament to God's sustaining grace. Surrounded by so great a cloud of witnesses, let us run the race not only for the prize, but as those who've gone before us, let us leave to those behind us the heritage of faithfulness passed on through godly lives. Oh, may all who come behind us find us faithful. May the fire of our devotion light their way. May the footprints that
the memories they uncover become the light that leads them to the road we each must find. Oh, may all who come behind us find us faithful. May the fire of our devotion light their way. May the footprints that we leave lead them to believe, and the lives we live inspire them to obey. Oh, may all who come behind us find us faithful. May the fire of our devotion light their way. May the footprints that we leave lead them to believe, and the lives we live inspire them to obey. Oh, may all who come behind us find us Madaydayaw ni Apo Dios iti mensahe iti kanta nga impaay dagiti membro dagiti Nax Virtual Choir. Ni Apo Dios kumay ti agbendisyon kada kayom amin itangal daw. Agkararag tayo naindaklan ken man nakabalin nga Dios peksami iti panagyaman mi ken ka iti daytoy nga aldaw nga insagot mo kada kami tapno makapagdaydayaw kami o Apo iti nasantuan anagan mo. Bendisyon nakam nga rod Apo, ket iti sasaom, isukuma, iti manginspirar kada kami, tapno agtuloy kami, nga agserbiken ka. Ket Apo Diyos, agyaman kami. Kadagiti anak mo nga may tangal daw, ken kastamot dagiti adda iti virtual, nga agbuybuya itanga oras. Ket bendisyonan nakamam amin o Apo. Ket dagito iti dawat ken kararagmi, babuan iti nagan ni Apo ming Hesus Kristo. Amen. Naimbag nga bigat tayo amin, ket ni Apo Diyos kumay tagbendisyon kada tayo, iti yumayo ditoy kapilya tayo, iti Nax United Methodist Church, agyaman kami kada kayo nga upat at dadita baba, ken talumot ditoy ngato. Ket addamot iti nasurok nga sangagasot nga agbuybuya tatanga oras iti serbisyo tayo iti Ilocano. Ket inton bigat iselebrar tayo iti makunkuna nga Valentine's Day. Ket ni Apo Diyos kumay tagbendisyon kadagiti tunggal agasawa, kadagiti adda iti inspirasyon na dagiti kabataan nga the girlfriends na, boyfriends na, ken dagiti ipatpatig tayo. Ket tagyaman tayo kadagiti anak iti Dios nga agkasangay into no bigat akas ken ni Engineer Samuel Landingen. Ket ni Apo Dios kumay iti mangipaaypay iti nargregtapay ken aglaplupusanan nga ayat kada kayo amin. Kakabsat itangal daw ket nabasa iti paset ti nasantuan na surat may papan iti ayat. Iti ayat iti Dios ket iso ti insagot na kada tayo. Ket iti bilin iti Dios kada tayo kakabsat akas supapak tayo iti aglaplapusanan nga ayat ni Apo Diyos ket isumot daytoy dagiti pagrabungan tayo akas kuna iti paset ti nasantuan nga insurak nga naisurat ditoy na imbagadamag nga kunana ditoy Biblia tayo no kagonyo dagiti Biblia yo kakabsat iti surat ni San Mateo kapitulo 22
versikulo 30 ken 7, ket daytoy ti insungbat ni Apo Hesu Kristo. Ayatem ti Apo a Diyos mo iti amin a pusom. Daytoy iti pagtengan iti Apo. Daytoy puso isu iti balay iti Apo. Iti puso ti kayat ni Apo Diyos nga pagtaudan iti panagayat tayo kenkwana. Iti amin a kararwam. Ken ti amin a panunot mo. Daytoy ko na iti paset ti nasantuan na surat. Nga inaldaw ko iti mapanpanunot tayo ni Apo tayo nga Hesu Kristo. Nga isu tinang parswa kada tayo. Ket amo tayo kakabsat nga nagpatog daytoy nga selebrasyon nga ito yung aramiden into nabigat iti Valentine's Day. Napatog daytoy no makita iti ayat kadigiti bibiyag tayo. Kakabsat. Akas iparang iti paset ti nasantuan na surat. Umuna kakabsat iparang iti Diyos no kasano iti panagayat na kada tayo. Nga kinunana dito'y Juan kapitulo 3 versikulo 10 ken 6. Takas talaunay iti panagayat iti Diyos. Nagsaya at lakad din nga adda iti mangipatpateg ken mangayat kada tayo. Ket dayta nga ayat ket awan conditiones na. Saan nakaslay ti ayat nga adda kada tayo nga adda conditiones na. Da kasta iti panagayat iti Dios kada tayo. Ket kinunan iti Apo baboon iti surat ti San Juan kapitulo 10 ken 4 versikulo 10 ken 5. No ayatendak tumpalen nyo dagiti bilbilin ko. Ket iti daan at tulag, adda iti 10 abilin iti Diyos. Iti Exodo kapitulo 20. Ken kastamet iti baro at tulag, dadya imbasa ket adda iti 2 abilin iti Diyos. Panagayat iti Diyos, ken panagayat iti pada at tao. Dayta iti kunana ditoy. Ket iparang na iti daytoy ngaldaw, daytoy ayat kakabsat. Anya iti ayat. Anya iti ayat kada tayo, kada kayo, ken kada tayo. Anya iti kay papanan iti pudnong ayat. Ket isumet iti isuro ni San Pablo kada tayo, iti may papan iti ayat. Ayat akas agasawa, ayat akas agakabsat, ken agagayem, ken ayat para kadagiti anak. Kakabsat iti napudno nga ayat ket addaan iti nasayaat a motibo. No da kayo nga babarito ket agar-aram kayo. Ket no imbagayo ti ayat yo iti dayta abalasang ket dayjay motibo iti kang runaan kuma nga makita. Dayjay nasayaat o motibo yo nga napudno dayjay ayat nga adda kada kayo. Nga kinuna ni San Pablo, dito'y paset ti nasantuan na surat, iti umuna Korinto, kapitulo 10 ken 3, versikulo maysa, aging gana iti 3. Anya ti kunana dito'y, uray no makasauak kadagiti pagsasao dagiti tattao wenno dagiti angheles ngem no awan ayat ko awan serserbi ti panagsarita ken awan dumak iti makatitileng nga awan ti gansa wenno naringgor nga uni iti piang-piang. Awan serserbi na daytoy kunani ni San Pablo. Uray kasano iti panagsauyo iti kinasayaat nga aramiden nyo, no awamot lang itayat kada kayo, awamot lang serserbina. Gapuna at adda iti may isang panao, you can give without loving, but you cannot love without giving. Mangted ka,
Amabalin nga awan ayat ken ka. Ngem you can give. You can give without loving, but you cannot love without giving. Iti ayat, kakuy-kuyog na kakabsat, iti panangted. Akas kuma, iti daytoy nga panawen, nang rugi manen iti panagkakampanya. Ket adda kada tayo, iti mangpili, iti makabaol, nga iso ti agpangulo kada tayo. Adu, dagiti mangmangog tayo anasasayaat, ng ibagbagada, ako nada ay ayetenda kayo, iso nga kastoy, tiramidok inton siyak, iti patugaw yo. Adu, dagiti kari. Ngem utuban tayo, dagita nga karkarida no agpay sumot laong. Ang mga lakit di, no nalaing dangag sao, ngem awan mo't iti aramid na. Namin anon nga tawan kastoy palaong iti kasasaad, iti nasyon tayo nga Pilipinas. Numapan ka balasiw taaw, ket nakakaapal. Iti panagduras, dagiti nasyon da. Nakakaapal, dagiti kinasaya at dagiti tattao, jay kinadalos, iti nasyon da. Nga makitam, nagdalos, iti kalsada da. Saan nakasla iti kalsada tayo, iti ruwar iti kapilya, nagadumanen, iti nakawara, kakabsat. Nagapuak mo iti nasyon, iti Korea. Ket iti dua nga tawen nga kaadak ijay, ket nakitak. Iti kinaimbag, dagitoy nga kabsat tayo nga Koreano. Nga awan, sabali nga impakitak kadakwada, no dijay panagayat, iti maysa nga pastor kadakwada. Ken aging gana, dito'y Pilipinas, iti nagawi dak, ket sursurutan dak. Kaano laong, dito may nga gayam nga Koreano, ket imay dito'y office ko, anang itulod, iti face mask, dito'y nga face mask kakabsat. Dito'y, nga isumot, tinsagot ko, dagiti papastor, ken dagiti gagayam na. Ken nagkari, nga iti daytoy nga tawen ket makabisita kami manen ijay Korea. Akas kuma kada engineer landingan kan Tita Nilda ket nakapandan ijay Canada. Ket sigun iti kapadasan da ket nagpintas nga nasyon. Kakabsat. Apay kadi nga dagitoy ket nagsayaat nga nasyon kakabsat. Amuyo gapu ta ipatpateg da iti nasyon da. Ay ayaten da iti nasyon da. Ngem kada tayo. Dayjay ti awan kada tayo. Awan panangipateg tayo iti nasyon tayo. Iso nga agriing tayo kumakakabsat. Ako nana iti verse 2, uray no nalaingak nga mga saba. Uray no maawatak amin na palimad. Uray no napigsa ti pamatik tapno mayalis ko dagiti banbantay ngem no awan ayat ko awan serserbi. Akas kumakada kami nga papastor da kami dagiti pagwadan, dagiti diakonesa, dagiti misyonaryo, da kami ti pagwadan yo kakabsat. Ket no saan na makita ti ayat kada kami awam matlaong iti serserbi dagiti ibagbagami. Aray, di ba? Nagsakit. Nagdingdingag kayo kadagiti bagbagaming iti kinapudno na nagtangkon met dagiti puso mi. Saan ang makita iti panangipatag kadagiti paset iti pamilya. Awan iti ayat kada kami. Iso nga nakitak iti no kasano iti panagayat iti Diyos kanyak ken ni bakit ko ni Janice. Babaon iti anak mi ni Precious. Dayjay iti nakita mi, dayjay ayat ni Apo Diyos nga awan conditiones na. Ni Precious, ket iso iti ladawan iti Diyos kada kami. Nga ni Apo Diyos awan idumduma na. Kakabsat. Iso nga tamingan nyo, dagiti agserbi kada kayo kakabsat. Apa pastor, ang mga lakit di, no,
Sao nga sauda ngem awon mo ti panagayat da iti adda kadakwada ket gura. Ken uray pay kada kayo akamkamong tunggal aldaw ti Domingo agkapkapilya kayo ngem inton agawid kayo ket agtabtabaw kayo agiginnura kayo. Awon mo't laong iti serserbina aray. Dadya kanta ni Aramina sa dadya aray nako, di ba? So utuban tayo, kakabsat iti, intayo nga aramidan. Nga kuna na iti versikulo, talo, uray na ipadawat ko, ti amin nga da kanyak. Ken uray pa'y ited ko ti bagik, tapno mapuuran, angem no awan mo't ayat kanyak, awan magunggunak. Pudno kadimot laong da iti kakabsat, wenno saan. Anya iti makunayo, dito'y kuna ni San Pablo. Tatay, parang ko, no kasano iti panagayat iti Diyos kada tayo, kanitamo iti panagayat, dagiti na mati kani Apo Dios. Ti pakasentraman na dayto ikat dagiti mamati. Dagiti Korinto nga tattao, nga napukaw, dadya ayat kadakwada. May kadwa kakabsan, tinapudno nga ayat ket addaan iti nasaya at akababalin. Dayta Apo. Iti makita ko makadatayo. Siya nga pastor sa anak mo't nga perpekto. Iti pamilya. Ken uray pa'y kadatayo amin. Iti sangwanan iti Diyos, dumawat iti pamakawan, Apo, saan naka perpekto. Ado ti pagkurkurangak ken ka. Isu nga kunana ditoy, dayti kuma iti kababalin nga adda kadatayo. Nga ti ayat na anus ken naasi. Naanos kayo matlaong, ken naasi kayo itipada yung tao. Saan anaimon, wenno napasindayag, wenno natangsit? Dayjay, iti may sa akababalin, nga mapukaw kuma kada tayo. Saan anaalas ti kababalin na, wenno naimot, wenno nalakang agpungtot. Iti versikulo 5, kakabsat, ibaga na ditoy, itinaalas akababalin. Anya, dagiti naalas akababalin na makita tayo ita. Dagiti namati, iti pailaong ubing da, ket agdaydayawad dan iti Dios. Aging gana ita. Ngem adda pailaong dagijay, saan anasaya at akababalin kadakwada. Adda pailaong kadakwada di kinaimot. Kakabsat, kang runaan na iti panangted para iti panagduras, iti panagpamati, kani Apo Dios. Malagip ko, dayjay, nagdestinwak ijay Korea, gaputa, student pastorak, idi nag-eskwela kijay, ket adati appointment ko. Kunati pastor kanyak ijay, ket nga imbagak ken kuana nga adda iti asawak nga imbatik dito iti Pilipinas. Kuna na kanya ket forget her. Lipatem isuna. Hamu pampanunutin isuna. Si da kami ti agpanunot ken kuana. Kuna na kanya ket anya iti bank account na. Bo nagimbag ajay nga Dios. Anya kano iti bank account na. Tapno saan ko panpanunutin ti kasapulan na. Nagsayat dalakit di dagitoyan ko nak. Dagitoy nga namati. Nga Koreano. Ket kunakken ko na anyang rod teramida. Panunutom iti panagserbim ka ni Apo Diyos. Ken panunutom iti panagiskwelam. Dua laong. To serve and to learn. Kuna nakakanyak da jay senior pastor. Isumat tinaramid ko. Ken amuyo saan ko nga malipatan dayjay timulong kanyak nga Koreano nga nasabat ko laong dito Philippine Christian University nga isu tinangrugyan nga inawisnak nga napanijay saan ko am mo ket idi adda kami di kantin ti Philippine Christian University nagkatugaw kami nga nangan adda ti basit English na saan nga maka-English talaga. Ngem ko na nakanyak after our lunch, what is your name? Kuna nakanyak ket, I'm Pastor Marcel.
You know, I want to help you. Kaya't ka nga tulungan ko na. Kasano awagas ko na kenkwana. How? I will sponsor you to go to Korea and learn ko na kanyak. Ay kat talagang sobra ti ragsak ko. Nga idinagawid ak naglugan ako iti victory tatunggal Biyernes, Huwebes Rabi agpamanila ak tag-eskwela ak dita PCU UTS. Kahit saan kun nga may ladawan di kinaragsak ko, nagkarkararagak. Sapay kumata pumudno da di imbaga iti Koreano. Sapay kumata agpaiso nga Kristiyano iso na. Awan pala pamati kadakwada iti. Lalok-lokon lang datoy ko nak. Ngem agpaiso inalan iti number ko. Ket dayjay iti dalan iti apo tapno nakapanak iti balasyo tao. And amuyo kalpasan iti amuyo ti gastos na kanyak I think 250,000 per semester. Free the board and lodging ko jay Seoul mismo, the center of Korea, iti tinag-eskwela ak. Nagadayo jay ayant appointment ko. More than 2 hours nga travel ak iti train tapno makadano ak university. Ket gastos na amin. Ken the church ken ni misis ko. Iso nga after my graduation, kinunana kanya after your graduation, I want to delete your cellphone number, your email. Kunana kanya ket lipaten akon. Saan nakon apan pananutan. Awan iti utang a loob ko kanu kenkwana. Lipatek dadya inarami na kanyak. Ket may salaang iti imbaga na kanyak. Serve God. Agserbi ka kini Apo Diyos. Saan ko malipatan naging ganatata? Pumayso. Awanen iti pakakita akin kuana. Ladawan laongen idi umuna kami nagkita ken maudi kami nagkita. Jak amon no sa dino ti ayan na ita. Ngimi daw dawat ko sapay kumata agkita kami tumanen. Kakabsat. Ngem kinunana kanyak idi uray saan nakton nga makita ko na at danto dagiti padak nga Koreano at tumulong ken ka. Kitaan nyo, dayjay nga imbaga na. Nga uray kano awanton iso na ket adanto lahat ti makigayom kanyak. Ket agpaiso. Aging gana dito'y naksursuruten dak. Ket katungtung dak. May papan kadagiti mabalin nga aramiden para iti panagserbi iti Apo. Nga by 2023 kayat da ngagpatakder ti eskwelaan ditoy Pilipinas para kadagiti mayat ngagpastor. Ket kunada kanyak si kanto iti mangimaton iti daytang eskwelaan. So pampanutek dagijay nga vision da for the Philippines. Kakabsat. Isu nga daytoy kakabsat nagpatigla unay. Ang makita ko man dagiti nasayaat akababalin iti pudno nga ayat kada tayo. Saan ko malipatan iti sinubok dak iti kwartok iti church. Inikanda iti kwarta. Ti amok ited da kanyak. Ngayon kasano nga ited da kanyak ken nagdakol nga gatad. Ket awamot nagan ko. Insublik kakabsat. Ket inaladamot. Ngano idi insublik ko insublita kanyak, mabalin nga para kanyak ajay. Ngayon, jay ko nakita nga subukan dak, no pudno matlaang. No sigurado da nga napudno ak matlaang agserbi. Nga awan ti pagduaduaan. Iso nga, at dati nang ibaga kanyak nga laiko, elder ket kwa, Korean, ket kunana kanyak, dadya panubok mi ken kaket nalasatam. Itatakabsat dakan, you are my brother. And you are my pastor. Nangrugi ide nga panawon, agbabaw da kanyakon. Kita nyo, ijay iti pakakitaan da kakabsat. Iti kinapudno, iti panagserbi kani Apo Diyos. Mabalin nga saan nga amin, ngem adda talaga dagiti napudno, nga agserbi iti Apo. Isu nga dagito iti kababalin, saan kuma,
nga mapukaw kada tayo nga ti ayat itured na amin na banag, mamati iti amin, mangnamnama iti amin, ibturan na amin. Nya ti kayat na nga sawan daytoy, iti aggasawa, aging gani patay. Diba? At dati kanayon ko nga kankantahin, ket diya ka mo na malagip ko pa itata, kantahin ko makanda kayo. Adu at tawen, anagurayak, amang tagikwat pusom, nasudi nga ayat. Adu arigat, adu asuot, ngem nagpabaligyan tangamin, ti apot na gayat. Iti daytoy nga aldam, iti daytoy nga oras, kantaay ko to kada kayo. Saan ko unay nga malagip dayjay, ngam nagpintas iti dayjay nga kanta, kakabsat. Iso nga daytoy nga ayat kakabsat, laglagupon tayo, ako na dito ni San Pablo, agpaot ngagnanayon. Tati ayat iti Diyos kada tayo, ket agnanayon. Kenti may katlo, kan maudi kakabsat, iti napuddo nga ayat, ket mapagbaligyan na amin a panubok ti biyag. Manon nga panubok, iti napadasan nyo kakabsat, ket napagbaligyan nyo. Ayat yu kadigiti asawa yu. Ayat yu kadigiti anak yu. Ayat iti pada yu nga tao. Isuda ito iti kunana. Dito'y paset iti nasantuan asurat. Kabayatan na dagito'y talo ti agtalinaod. Amuyumat pamati namnama ken ayat. Ngem kunana dito'y ngem ti kang runaan na kadagito'y isu ti ayat. Ayat iti kankanayon nga ibaga iti paset ti nasantuan asurat. Ni Apo Diyos ko iti mang bendisyon kada tayo kakabsat, iti daytoy ngal daw, iti panangipaay ni Apo Diyos manen, iti saan nga mailadawan nga ayat na, iti sagtumunggal maysa kada tayo, iti daytoy tawen 2022. Agyaman tayo iti panangilisi ni Apo Diyos iti peggad kada tayo. Iti umuna ngay may iti pandemya kada tayo. Nakalaling gaget ken nakabutbuteng iti kapadasan to'y amin. Adu dagiti kakabsat tayo nga nagsagabaga po iti daytoy nga pandemya. At dagiti pimakada nga Ilocano. Isu nga ko na kaapo awanen dagitoy nga in na ken amma nga no makita dagiti pastor da ket anya ket din iti panagayat da. Ni Mrs. Lenny Usita no makita na ket anya ket din pastor. May isa nga nagsuporta kanyak nga idi nag-eskwela ak iti seminaryo. Ni Mrs. Uy, dagijay kakabsat. Malaglagip mi ni Dr. Janet Liban. Nga tunggal Domingo ket umasideg kami. Tapno kasta ket dumawat kami. Iti reseta ni Precious. Awan dagijayan. Awan daman ditoy rabaw iti daga. Ngem saan amalipatan gapu iti panagayat da ken panagserbida ken ni Apo Dios. Isong iti ayat yu iti pada yung tao isu iti agtalinod iti agnanayon ni Apo Dios ko iti mang bendisyon kada tayo amin itangal daw. Agkararag tayo. Tayo po ay manalangin. Apo Diyos, ipeksami iti panagyaman miken ka iti daytingal daw. Agyaman kami o Apo, tayong purukpok mo, iti naindaklan nga ayat mo kada kami amin. Ang mga nasantuan,
Agyaman kami, ti kastalaunay, apanagayat mo kada kami. Nga daytoy nga ayat, nga isong impay mo kada kami, ket awan conditiones na. May isang ayat, nga para kadagiti amin, nga naimbag, ken uray pay kadagiti managbasol. Awan iti dumdumam o Diyos, iti panangipaay mo, iti ayat mo kada kami. Agyaman kami o Apo, gaputa, kinunam o Diyos, nga no ayatenda ka, ket masapul atong palin mi dagiti bilbilin mo. Ket may sangabilin mo kada kami, ket ayatenda ka, iti amin na puso mi, iti amin na kararwami, ken iti amin apigsami. Ken kastamot nga imbilin mo, Apo Dios, nga ayaten mi iti padami nga tao, akas iti panagayat mi, iti bagimi. When Apo, ay ayaten mi dagitoy nga kakabsat mi, nga namati ken ka. Isut gapuna nga idawdawatan mi isuda, iti daytoy nga aldaw, iti panagkasangay da. Ni Engineer Samuel Landingan ang agkasangay into nabigat ken ni Dennis Katabay. Agyaman kami ken ko Apo, iti sagot mo nga biyag kadakwada. Ket iselebrar da ko ma, daytoy nga ayat. Babaon iti panagserbida ken ka. Kastamot ni Sister Joanne Ragingan de Leon. Agyaman kami ken ko Apo, iti kinimbag mo iti biyag na. Ken kastamot o Diyos, ken ni Attorney Edwin Larida, Senyor, agyaman kami, iti ayat nga isungay sagot mo ken kuana, iti dayto nga bulan. Ken uray pay kadagito nga ipatpatig mi o Apo, akamkamong iti iglesia. Apo Diyos, bendisyonam kadi, ni Sister Karen Miguel nang ikamatalik mi ken ka iti trabaho na ken ti salon at na. Si kakadi o Apo, iti mangipaay, kadagiti anyaman, akasapulan na iti dating aldaw. Bendisyonam kadi ni Sister Karen. Kastamat o Apo, itagtultuloy, na panangipaay mo tinasayat nga salon at ken ni Johanna Zambrano. When Apo, agyaman kami, itinabaliging operasyon na. Ken kastamot o Diyos, ken ni Sister Senya Andres, agyaman kami, ti ruwar na Diyos hospitalen, ket Apo, bendisyonam kadig, isuna, kang runan na ti salon at na, ken iti trabaho ng tumanen. When o Diyos, bendisyonam ni Kabsat nga Wilfredo Manalad, ikamatalik mi ken ko Apo Diyos, iti salon at na iti dayting aldaw. Ken iti nasayat nga salon at kada Tita Nilda ken Tito Sami tapno kasta ket nasaya at o Apo iti salon at da amapan iti balasiw taaw into no bulan iti Marso. Bendisyonam ni Kabsat nga Toto Kahilig nga dapela ang hospital, kamatalik mi ken ko Apo dagiti kasapulan na, ken iti kolon nga operation na. Apo Diyos, agpakpakasi kami nga aramatem dagiti anak mo at tumulong ken kuana. Ken kastamet o Diyos nga bendisyonam kadi da Tatay Manuel ken Nanay Maxima Garcia. Ikamatalik mi iti dayting aldaw iti salon at da. Damanong Dani Pagadwan, ken ni Ate Winnie Pagadwan, ken oray pa ni Manong June Pagadwan nga dayi balasiw taaw. Bendisyonam dagitoy nga managayat akamkamong mi iti Ilocano. Ken kastamot o Diyos ni Manang Bet Reyes, bendisyonam isuna ken ti pamilya na. Ni Manang Maria Luz Santos, bendisyonam kadi iti salun at na iti dayting aldaw, kang ranan na Apo nga diabetic isuna, ket na nga to iti sugar na, bumaba kadi when sumayaat iti salun at na o Diyos. Damanong Jaime Ferrer, ken ti anak na ni Jamanea Ferrer,
Kamatelek mi iti sangwanam o Apo. Ken kastamot ni Manong Robert Sierra, ijay Nueva Vizcaya. Ken tintero nga pamilya na. Damanang Betty Grospe, iti Fabella Hospital, ken dagiti managayat akamkaming mi. Ngagtatrabaho iti daytoy nga hospital, bendisyonam kadi isuda am amin, iti daytoy nga aldaw. Nang Little Guzman o Apo iti panagdialysis na. Ken uray pay o Apo ni Christy Ilarde o Apo nga adda iti sagubanit na iti daytoy nga aldaw. Adda iti vertigo na kamatelek mi ken ka Apo Dios iti daytoy nga aldaw. Ni Erwil Navarro iti panagkasangay na ket agyaman ken ka o Apo. Iti daytoy nga oras. Ket agyaman kami kadagiti kakabsat mi o Dios. Kang runaan na kani Sister Mary Ann Luterio iti panakalipas iti bar exam da. Iti napalabas nga Domingo ni John and Nilo Arjo Cabiola Gonzales. Sapay kuma nga dagiti anak mo Apo ket ipaay mo iti panagbaligi kadakwada. Tapno agbalinda nga nananay nga abogado ken abogada. Ken kastamat o Dios nga bendisyonam kadi da Nanay Marcela Evangelista. Ken uray pay o Apo ni Nanay Amor Sermonia. Ikamatelek mi ken ka iti salunat na o Dios iti daytoy nga aldaw ken dagiti amin nakamkamong iti pamilya ni Sir June Sermonia. Bendisyonam dagiti negosyo dagiti kamkaming ni o Apo. Kamatelek mi ken ka isuda iti daytoy nga aldaw. Ken ikamatelek mi o Dios ni kabsat nga Sildrex Aquino Padilla nga ag-exam into no February 27 ken 28 iti mechanical engineering. When o Apo ikamatelek mi ken ka o Dios. Dagiti nga anak mo damanong Larry Francisco Correa, bendisyonam ti pamilya na. The Charles Hermoso, ikamatelek mi ken ko Apo, tintero nga pamilya na. Ken ti family o Apo Diyos ni Tita Corazon Navarro ken Tito Willie. Ni Sister Luz Viminda Hordan o Apo. Bendisyonam kadi isuda iti daytoy nga aldaw. Ket madaydayaw iti nagan mo. Iti napartak nga recovery iti apuko da Uncle Charles Hermoso ni Nathaniel Lopez. Ket ipaay mo kadi o Apo iti nasayat nga salun at kadakwada. Yaman kami tibiyag ni Sister Lynn de los Reyes, Fernando Manalo, Arlene Pineda Ramirez, ni Cristina Ansan, ni Doktora Natarnaw Dirihe, agyaman kami itibiyag na. Ni Nanay Lolit Vichu, Apo, ket karkaragan mi, ti anak na ni Arnold, ken ti asawa na ni Jackie, nga jay Texas, gaputa daan da iti COVID. Ken kasama ti Chloe, Jeline and Justin, bendisyonam kadi dagiti nga apo ko ken anak ni Nanay Lolit Vichu. Dagiti pamilya ni Ate Anselma Setay, bendisyonam kadi isuda. Ni Nori Joy Lacro, ken Lilia Jacinto Sales, ijay banlasiw tao Apo, ikamatelek mi ken ka itibiyagda. Ni Luz Viminda Hordan, Lisa Maris Ilac Fuertes, ijay Cagayan. Ni Nenita Talal o Apo, ijay balasiw tao. Jenilyn Fontanilla Atim, Gemma Calderon Solimen, ni Fred Cheat Padolina, Bless Bonafé, ni Pastor Gerald Paulo, bendisyonam kadi Apo Diyos, iti daytoy nga oras. Ni Erbulwan Mabago, ni Chav Hart, ni Leia Salibad Kimuyog, ni Manang Adorasyon Madrid Robledo, Maricar M. Torrida, Ken Urepay ni Fe Aswit Buduan,
Anti Zenaida, alaman, Ijin Nueva Vizcaya, bendisyon nam kadi Apo. Leia Salibat Kimuyog, Kenny Shen Abalos, Josephine Dingrat, Ken Uray Pay ni Marie Chris Rodovan, Rafael o Apo, nga idawdawatan nga ikarkaragan ni Manuel Rafael, nga maddaan ko man itinasayat nga salunat. Ken kastamat ni Elsa Zarate, Ragendin Remar, Ken Urepay o Apo ni Manang Judy Bautista Castillo, ni Nanay Josefina Bautista, Mirna Pascual, Marilyn Wandasan, Ken Antiluz Tela Gagate, Iji Balasio Taaw, bendisyon nam kadi Isuda, Ate Zenaida Rodriguez sa kente pamilya na, Damanang Lilibet Rodriguez sa kente pamilya na, Emeline Manuel Lanusa, ngagbuybuya tatay J. Isabela, Ken Uray Pay o Diyos ni dagiti kakabsat mi, nga adda nga dumawat dati kararag, iti panangipaay mo iti panagbaligi kadakwada o Diyos, iti panagserek da iti politika. Karkaragan, ken idawdawatan mi ni Bishop Rudy Juan, ken Kabsat Rainer Puno, kadagiti papanda, kadagiti na dumuduma nga luglugar, iti daytoy aldaw. Ken kastamet o Apo, dagiti kakabsat gayemi, na tumaray nga board member iti Nueva Vizcaya. Agyaman kami kadakwada am amin. Ket adda nga agbuybuya da iti daytoy aldaw. Ket namami nga nasantuan, bendisyon nam dagiti amin nakamkamong iti Ilocano ditoy Nax. Kadagiti lay leaders mi, damanang Nerissa Samonte, ni Engineer Samuel Landingen, Auntie Leia, Antonio, ni Sir June Sermonia, ken Uray Payo Apo ni Tito Willie Navarro. Sikat bendisyon kadagiti anak mo Apo. Ken dagiti pamilya iti kajente, ikamatalik mi ken ka iti biagda. When mga nasantuan, ni Sister Bless Buenafe, bendisyon nam kadi. Madaydayaw itinagan mo, o Apo, kadagiti anak mo, apaset iti serbisyo mi itangal daw. Ikamatalik mi ken ka Apo iti biagda. Sika itagbendisyon ni Manang Hilda Marzan Bibat. Ken kada kami amin itangal daw, sika o Apo iti pangitalkan mi iti biag mi. Kadagiti iti dawat ken kararag mi baboon iti nagan ni Apo mi nga Hesus Kristo. Amen. Amen. Panakaala dagiti sagsagot a panagyaman, masapul amang itugot ti tunggal maysa iti sagot kas mayan nurot iti imparabor ti Apo a Diosyo. Mabalin tayo kakabsat nga ited dagiti sagot tayo iti GCash account ken BDO nga makita yo kadagiti screen nyo. To'y sagot nga yekni, nagkaod ako ka, intalik mo kada kami, dakamti agaywan. Amen. Agyaman kami ken ka o Diyos, iti kinimbag mo, iti biyag mi,
Bendisyonam ka di, dagito yung anak mo, anang ipaay ka, dagiti sagsagot da, itangal daw, babaon, iti account, iti Knox United Methodist Church, ken iti GCash account, ken uripay, dagiti anak mo nga kadwami, itangal daw dito'y kapilya. Kamatelek ni ngarod ken kadagito'y sagsagot, maaramat, kadagiti ministeryo, iti iglesyam. Ket dagiti dawat ken kararagmi, babaon, iti nagan ni Apo ming Hesus Kristo. Amen. Amen. Agyaman tayo iti Diyos, iti daytoy nga aldaw, ket nagbartak ti aldaw kakabsat. Agyaman kami, engineer, ti kaddayo kada kami, kaya ni Ate Au, ni Engineer Landingen, ti Danilda, kaya ni si Sir Marites. At da iti 5 nga kamkamong, sapay kumata umado tayo. Kakabsat, at daan tayo iti face-to-face worship service. Gapo iti panagbaba, iti kaso ti COVID, ket mabalin yun nga umay nga daydayaw rupan-rupa, di face-to-face ti Ilocano, rupan-rupa. Ket agyaman iti kaddayo kakabsat, ket maka-inspirar iti agsao no adda kayo, ket noawan kayo ket kasla nakaliday iti agsao, nga agsao ka umat iti makita nga pangibagaan, malaksid kadagiti adda iti online. Ket niya po Diyos kumay ti bendisyon kada tayo umay kanto manen engineer no Domingo na adda kay lakit di ditoy. So nga madaydayaw iti Diyos. Ket tatangal daw iselebrar tayo iti Workers Appreciation Sunday. Kadagiti amin ministerial college ken staff. Ito into no ay madamdama iti service ni Dr. Menry ket makita da kami amin sadyay. Ijay iti appresyaran kadagiti agserserbi kada kayo nga papastor ken staff iti daytoy nga tawen 2022. Mabalin nyo ti mangipay kadagiti sagsagot yo kada kami amin kakabsat. Ket agyamanak daytoy suot ko ket nga lupot ket sagot daytoy gapo iti kinamanagayat yo. Ket impadait ni Mrs. Ijay Nueva Vizcaya ket iso ti araramatek. Ti kinapudno na adda dagiti nang teditela nga gapo ti pandemya hangko impadait. Ngem tatanga panawon na ipadait amin ni bakit. Iso nga tunggal Domingo ket adda ti aramatek gapo iti kinamanagayat yu kakabsat. Iti pastor yu ken kada kami amin nga agserserbi ti Dios ditoy Knox United Methodist Church. Iso nga mabalin nyo ti mangipaay iti sagsagot yo akas pa nga presyaryo kadagiti amin nga agserbi. Dito yung Knox United Methodist Church. Agyaman na kada kayo amin. Ken kastamet, kakabsat, lagligipan ti daytoy, love conquers all, and night of testimony, nga daytoy ket maramid in February 25, kakabsat, iti oras ti, anyo oras na? 6:30. Lagligipan nyo daytoy, tapno kasta ket maited ited to dayjay Zoom link to kada kayo. Ken kastamet Music Sunday, God is Love, February 20. Joint service daytoy kakabsat, awan iti service tayo, the first service awan to. 9:30 a.m. agkikita tayo to into no umay nga Domingo. Joint service, Music Sunday. So, dahito yung Bible study tayo, Mount Sinai, every Tuesday, 7:30 p.m. ni Dr. Menry, ti mangisuro kada tayo. Kastamot ti Mount Moriah, every Friday, 7 p.m. via Zoom. Open to all. Kakabsat, dagiti gagayem yo, wisen yo, ken agadal da iti saso ti Apo. Kastamot dito weekly care groups from Tuesday to Thursday kakabsat. Dagita schedule iti Ilocano datayo kakabsat ket 6 p.m. every Thursday. Ken adamo ti UMM care group me every Wednesday. So dagiti nasasayat nga intayong aramidon para iti Dios. Ket inaldaw adda iti morning devotion tayo. Si Jesus ay kasama. Iso nga kanayon na makaungog kayo ti sao ti Apo ket mapabaknang tayo iti panakaam mo
ken ni Apo Dios. Ket ni Apo Dios kumay ti mang bendisyon kada tayo amin itangal daw. Dakdakel ngayat idem kanya dengge mararaku ken kapum dumakdakel kuma tihayatku ken ka idem kati kanya kapum tinailubungan aragragsak isut nagnaedag tinabayag ngimjak na sarakan tal na keninanap Jesus ikat pagdawatak oray agibusen toy ang eskum ikan tapaylaeng pagdayaw kum dumakdakel kuma ti ayat ku ken ka Apo Jesus manubot ko. Tumakder tayo iti panagyaman. Agyaman kami ken ka o Dios. Iti panangipaay mo iti gundaway kada kami amin tapno agmaymaysa kami iti nagan mo. Apo Diyos, kaasyan na kami kadi. Ilisi na kami iti piggad, iti dayto nga umay nga lawas. Ket bendisyonam, dagiti amin nga trabaho, dagiti anak mo, Apo. Salwadam kadi isuda, iti serekda ka dagiti trabaho da. Ken kastamet o Apo, ikamatalik mi ken ka, dagiti amin na nakadwa mi tangal daw, na nagdaydayaw ken ka, ditoy next ken uray pay iti online service. Bendisyonan kadi Apo. Dagiti trabaho mi iti daytoy nga lawas. Ken uray pay nga ikamatilik mi ken ka Apo. Dagiti arapaap mi iti biag. Agyaman kami iti presensyam kada kami tangal daw. Madaydayaw ka o Apo mi nga Hesukristo. Ket dagitoy, dagiti dawat ken kararag mi babaon tinagan ni Apo mi nga Hesukristo. Amen. Ti ama ken anak kuma ken Espiritu liwliwa dayawen nga ipangruna ti langit ken ti daga. Amen. Ket ita awaten tayo tinaindaklan na bendisyon nga po itinagan ti Diyos Ama ti anak na isu ni Apo Jesucristo nga isu ti dalan isu ti pudno ken iti biag ken babon ti panagikadkadwa ti Santo Espiritu isu kumay ti awaten ti tang awan patinggana. Amen. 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 Naimbag nga bigat tayo amin kakabsat.
Amen.